বিজেপি সরকারের জবাব চাই। দিতে হবে। এই সংগ্রাম চলছে। আমাদের এই গণনির্বাচন থেকে আগামী 1 মাসের মধ্যে নির্বাচন করতে হবে। আমাদের সংগ্রাম চলবে। সবাই মিলে আওয়াজ করো, বিপ্লব long live. Long live. Long live. Long live. Desh mang maya. BJP dur hoto. দাদা, কোন একটা, কোন একটা লাইভ চলছে আমাদের। আজকে জেলা শাসক এখানে আমাদের ঊনকোটি জেলা, জেলা শাসকের নিকট আমাদের আজকে গণডেপুটেশন, তিপ্রা মথা রাজ্য কমিটির নির্দেশ মোতাবেক আমাদের আজকে এখানে ডেপুটেশন। এই ডেপুটেশনে আমরা এই ঊনকোটি জেলা থেকে আমরা এখানে পাঁচটি বিধানসভা, এই পাঁচটি বিধানসভা তিপ্রা মথা কর্মীর সমর্থিত দল, কর্মী ওয়ার্কার যারা সৈনিক, নানা জায়গা থেকে, নানা গ্রাম থেকে আমরা এখানে মিলিত হয়েছি। প্রধান লক্ষ্য আমাদের ভিলেজ কমিটি পঞ্চায়েত নির্বাচন রাজ্য সরকার অনতিবিলম্বে নির্বাচন করে। কারণ নির্বাচন করা হলো, কারণ আজকে 1 বছর অতিক্রান্ত হয়ে গেল, মেয়াদ পূর্ণ হয়েছে আজকে 1 বছর, কিন্তু রাজ্য সরকারের নির্বাচন করার কোনো প্রকার কোনো ইচ্ছা নেই, কোনো প্রকার ইচ্ছা নেই। যার দরুন আমরা যদি লক্ষ্য করি, আজকে পাঁচ রাজ্যে নির্বাচন, আপনারা মিডিয়া বন্ধু, আপনারা নির্বাচন করুন। পাঁচ রাজ্যে নির্বাচন হচ্ছে, আমাদের আগরতলা পৌরসভা নির্বাচন হয়ে গেল, পৌরসভা নির্বাচন। পাঁচ রাজ্যে যদি নির্বাচন হতে পারে, পৌরসভা যদি নির্বাচন যদি হতে পারে, আমাদের প্রশ্ন, এডিসি এলাকায় নির্বাচন কেন হতে পারে না? কেন হতে পারে না? হ্যাঁ, 1 বছর অতিক্রান্ত হলো, কিন্তু নির্বাচনের কোনো লক্ষণ নেই। সেই জন্য আমরা আজকে ঊনকোটি জেলায়, শুধু এখানে না, শুধু এখানে এই ঊনকোটি জেলায় জেলা শাসকের নিকট আজকে ডেপুটেশন না, আটটি জেলা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে, আটটি জেলায় একই দিনে একই সময়ে আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আজকে ডেপুটেশন সংগঠিত হচ্ছে প্রত্যেক জেলাতে। সেই মোতাবেক আমরাও এই ঊনকোটি জেলাতে আমরা ডেপুটেশন, আমরা এখানে আজকে মিলিত হয়েছি। আমাদের প্রতিনিধি ডেপুটেশনে দিয়েছেন জেলা শাসকের নিকট, ওনারা কথা বলছেন এখন, কিছুক্ষণ পরে ওনারা আসবেন, এসে আমাদের ডিএম বাবু কি বলেন সেটা আমরা আপনারা মিডিয়ার মাধ্যমে সব কিছু বিস্তারিত জানতে পারবেন। সময়ের অপেক্ষা। ধন্যবাদ। Tini belai chwng tini chini Unakoti district 32 ADC village, 32ta ADC village tongo chini Unakoti district ni under o. Chwng tini bortoman rajyo sorkar je ADC unnotin sathe kam khlai hwnwi sawi tongo, kintu ADC ni sathe kam khlaina, ADC unnotin sathe kam khlainani eba khe ADC ni jonosadharon chini Tiprasani bagwi samung khlainani sawi tongo bukhuk bai, kintu bo je kaisa prosasonno tongtwtwi prosasonno proyog khlaiya, prosasonno bo lagu khlaiya. Tamni hwnkhe khe bigoto 2021 ni March masono chwng jotono saimano Tripura rajyoni ADC nirbachon wngmani pore, 2021 ni March masono kaisa ADC village ni jara daitto khomotai tongnairok CPM Ganamukti Porishod phano wngkhana borok lai thangkha, kintu ADC o tabuk samung khlaina thangkha khe chini bo kaisa chini constitution rights tongo. Hingkhe chwngbo sei mutabek chwngbo tabuk election khaina nango, kintu rajyo sorkar bibhinno election khlaikha dui tinta corona ni bisingo, tabuk nini Uttar Pradesh, Manipur, o jaga rok bo wngwi tongo, nini Punjab, Goa rok bo wngna nai tongo, kintu Tripura ni ADC ni khetre tam bagwi khlaiya, tabuk 10 mas running, chwng bahai khe chwng moni bagwi chwng tini chini Honorable Commissioner of Election bini thani chwng chini jela sasokni bisingtwi chwng tini memorandum rikha jeno dati dati election wngnani wngthong 587ta ADC village o. Oboni bagwi chwng tini জেলা শাসক কি বলছেন? Jela sasok sakha chuno kahamno sakha bo pathoknai commissioner thani, arpore borok alochona madhyome chwng khobor wngnai, process wngnai hinwi sao. Tamungno abo election bwskang khlaiya, khlaiya, khlaiya hwnkha khe norok tamo chini step movement thakya. Chini movement thakglak. Gonotontro poddotiti bisingtwi chwng chini andolon jari tongnai. Hambai.